Hey baby. Yazi man, distress wa ilento kaMama ndikuxelela. Intoni ngole? Lento kaMama. kaMama intoni? Sentsho kaloku baby lento kaMama lingistressayo. Intoni into kaMama ikustressayo kaloku? Oh, hayi kaloku yilento ba uMama ene-ulcer. Yabo. And lento ye-ulcer zakhe yoxa zimvukileyo, vele ndiwarishe nyhani ndikuxelela. Utheni uMama ungamthengeli iyeza le-ulcer eTinarha? Etinarha. Eyo. Yebusi, uyaziva uthini? Ngiyasiva. Ndithenge iyeza le-ulcer eTinarha, ndiseMonti. Iyeza le-ulcer liyathunyelwa noba uphi bayakwazi ukuthumelela abantu balithengisayo. Oliyakwazi uthunyelwa? Ewe. So which is noba usengqushwa, noba usePheti, noba useKomani, noba useJamestown, noba useGauteng, noba useMolteno, bayakwazi ukuthumela. Noba uphi bayakwazi ulithumela and li-cheap yi-R200. eTinarha. Ewe eTinarha. Li-cheap kodwa kale yi-R200. Kakhulu. So uthi bayakwazi ulithumela noba uphi. Oh, so ke ngoku ndiyayibona ke ngoku so bhatala 200 then ufake nalamali yothumela mhlawumbe ba uzothumela ngoPep mhlawumbe beyilo 60 okanye njalo njalo. Oh. Yo, lithengiswa ngubani? Oh, lithengiswa ngutata uMaqabaza. Tata uMaqabaza. Uyafumaneka ke na ku TikTok.